hobo de. Oi, clap mari se bhal ase, oi, ghuri bole apna, tai nishina. Okay, ekbar de. One, two, one. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bige shwe, sigi ge do shukanyo ashwelo, chenge atapu shwelo, atho. Pratna kuribo dei, ama khan laga majo te. Hallelujah, Prabhu Jisor. Yate apni laga bacha khali hat khara kuri na ase, Isor. Apni laga thakat nathakishile toh khali ekta ase, Isor. Etu para moi ke chulabi, Isor. Moi laga bhabna, moi laga mon, moi laga jiba sob apni laga khun para sapha kuri dibi, Isor. Oh, etia para loi kena, Isor, moi khan ki ki loi kena jabole ase, sob toh apni laga hat te rakhi di kena, Isor laga naam te pratna kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Din toh parise koile ekbar puribo ama khan. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. First rati te ama khan sai thakise, Isor toh ki nimite ahise? Why? Ha? Pap nimite etu yate pata laga ase na koina ama khan sai thakise. Aro second te ama khan humble kuri kena Baba laga icha toh tai laga bacha ekta thaka laga etu pata laga toh ama khan bi etu lobole ama khan ki ama khan para jaga di kena jabole laga etu laga sai thakise. Aro aji last, I mean, chapter 5, verse 17. So, if anyone is in Christ, there is a new creation. Everything old has passed away. See, everything is become new. Isor kotha te likhi kena ase dei. Ama khan mangso bi, oi, of course, etu bi important ase, dunia te thaka time te, hoile bi, sobse dangor wala, changai dangor wala, miracle dangor wala tu ki ase koile toh, moi tu enaka kobo, atma te changai pa laga, atma te. Na, Isor lua laga. Isor loi kena atma te changai, na, changai kuri dia laga. Etu bi ase dei, new creation. Ya. Hoile bi ketia Isor ke tai ke bisari kena tai ke loi loise. Sob tu notun banaise. Eraser para erase kuri dia nishina. Notun banaise, notun journey moi shuru kurise. Ha? Aji bi etu kuribole mon ase. Aru etu nohoi, asti, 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 khao bi bhal hoi kena ase. Luke chapter 5 verse 12 logot pongja nishina ekbar sabi. Ama khan logot leprosy para pongja nishina ekbar sabi. Apni bi kina hobo. Sati khan thakile bi alag bi jabo do. Isor apni para moi chunile isile to, moi ki sapha kuri dibi na, koise to. Ki hoise? Isor para hat to na olaise, tai logot choise, and said, "I do choose, be made clean." Moi apni ki chuni loi kena ase. Apni bhal hobi, apni sapha hobi. Etu sat sat logot etu leprosy to jai jaise koise. Aji ama khan logot bi, ama khan bi, Jisu ke ketia chobole dibo na, Jisu ke ketia jaga dibo na, etu samai te, etu leprosy para pongji kena thaka manu bhal howa nishina, ama khan bhal hoi do. Apni laga biswas para apni bhal hoi kena ase, eneka koi kena ase de, Isor kotha te. Healing laga tu na, ketia sabo na, apni laga biswas para apni bhal hoi kena ase, etu para apni jai jabi na koi kena ase de. Apni laga biswas tu ki ase? Ama khan para biswas kuri kena tai ki ama khan laga jiban dia laga. Etu ase to, biswas koa to. Etu ase toh, ama khan laga jiban dia la. Ketia in Christ toh hobo. Etu sob toh tai laga khun tu flow hobo toh. Aru ketia flow hoi, ama khan sapa kuri de, ama khan changai ani de. Ek din, Isor la kam 2 sal, 3 sal, enaka prayer home te thaka samai de. Etia toh manga nai moi bi, hoile bi ek din koise, Isor pra, apni laga hath toh sapa kuribe, yate thaka manu khan sob nijor nijor laga hath toh sapa kurina, nijor laga bimar ki ase, tate dhuri kena pratna kuri dibi. Etu time te apni bi changai pabo koise. Okay. Dhalise. By faith. Aru moi bi dhala time te Isor pra bhal kuri dibo. Ena kurina moi la etu biswas te dhurisile, bhal hoise. Etia 2 years jai ase. Khun ulai thaka laga. Isor samai, Isor laga time thik te, ama khan tai logote he thakisilo toh. Tai laga samai thik te ahi jai toh. Amni ki janai de, moi ki janai de. Dhuribi koise toh, dhurise de. Bhal kuri dise. Etia tak eku dikdar napai. Isor ke etu hi kobo. Apni laga jiban, moi laga jiban tu hi dibo de Isor. Etu hi disu na Isor pra bhal kuri dibole ase de. Moi etu bhal kuri dibi, etu bimar ase, etu bimar, hoile bi apni laga jiban tu hi disu to chubole ase de. Isor pra advance pra kotha kurise. Tai kam kuribole ase. Tai bhal kuri dibole ase. Tai hilai dibole ase. Enaka Isor pra Christmas gift aro bi prophecy bi aise toh. Christmas gift tu changai ani dibo koise yate. Ha? Ama khan etu Chungpa Baptist Church te. Aji samai ba. Isor laga samai aise. Etu para ama khan pratna ekta lobo na. Ama khan ekbar suku bon kuribo de. Aji bhal samai ase de. Aro worship team, please come. Tayar kuribo. Aro tayar kuri kena ama khan na, mon khuli dibi. Hey, mon khuli dibi de. Aji kunuba toh changai pabole ase de. Kunuba toh changai pabole. Ha? Kunuba toh light nai na ki? Isor para light dibole mon jai ase. Oh! Apni para napari, napari rasta ke. Isor para light dibole ase. Oh! Ekbar ama khan suku bon kuribo de. Kon para bi nasabo. Moi bi nasabi. Alag manu bi nasabi. Ekbar bhabi jabo de. Isor ke sabo. Isor ke sabo. Isor ke sabo de. Oh! Yes. Isor laga pai ase. Thank you, Jesus. Oh Lord. Accept me. Healing delivery. Delivery. Kiman jon ke changai kuri dise, Isor apni ke dhanyabad di ase. Jiban dia tu bi dhanyabad di ase, Isor. Rasta khuli dia tu bi dhanyabad di ase, Isor. Oh, Isor. Moi khan aru apni laga bachan te ki learn kurise, etu palan kuri kena jabo nimite Isor apni laga takat nimite na. Baki samai sob Isor apni laga hath te rakhi kena Isor laga naam te pratna kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ashish kuri dibo. Aya, prayer kuri dibo, moikhan, aya, bishi khushi de. Bishi khushi, bishi. Ahi kena, aru moikhan bi sorom pai ase. Next time aru ahibo, ha? Jabole mon nai de. Hoile next time aru bi ahibo. Ahi, ha? dia nimite bishi khushi ase, aro ashish mangi di kena, moikhan para bi dibole eku nai, prayer kuri diba apni khan karne, parivar karne, khushi logote kuri diba. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Aya, hallelujah. Bishi khushi paise de. Jabole mon nai hobo. Aya. Kali morning jabole ase. Kali morning jabo, hoi. Dimapur jabo, Dimapur clean kuri kena. 27 te jabo. Next, etia toh dikhise. Etia toh dikhise. Ahibo toh. Bishi khushi de, apni. Ama nisina bishi ahise. Ama ase to. Etia toh dikhise. Yo, yo. Hey, good night, good night. Aro, oi to. How did you feel? No, no, tu pada, tu pada. Or pastor, apni bi khoi na. Mister Butu, pada. Again. Pai camera, my camera, pai camera, my camera, pamalan ni shizudi, pa la bla dang changa. Kayo to dia to mi la na. Oh, sir. Log kuri kena na, bishi khushi paise aro ahi kena, girja bi na, bohi kena na, start pra khotom hua loi kena, bhal pra, Isor naam te, enika khushi pra eke logote enika worship kura nimite na, bishi khushi ase. Thank you. Isor ke thanks dise. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you. Acha. Hello, guys. Christmas kina buishi do be? Alwa buishi.